toiletes. Te comento, hoy no fuimos para la escuela porque había un fallo de pruebas. Pero mañana vamos a ir. Ahora sí es un momento, ahora voy a poner el efecto de sonido de Skibidi Toilet. Como yo estaba diciendo, con que reproduciendo Skibidi Toilet en la casa. ¡Ven acá! Así vas a ver lo que te va a pasar. Que sea la última vez. Te dije que no pusieras Skibidi Toilet y lo hiciste. Pero ven acá, ahora sí vas a ver lo que te espera. Amiguitos, suscríbanse si les gusta Skibidi Toilet. Pero suscríbanse si crees que Angélica merezca un castigo lo que ha hecho. Pero espero cuando Carlos venga me las paga. Amiguitos, suscríbanse si te gusta Skibidi Toilet.